Oke, selamat siang keluarga yang mantau dari jauh. Terima kasih banyak selalu setia bersama Nompit pada frekuensi pintu misa nih guys. Yang dipancarkan langsung dari bumi Lewani, Tongkonan Lewani di Garampa. Acara Mak Batang atau Alukpia, pemakaman nenek datuan. Sekarang kita akan melaksanakan sesi mak karudusan, yaitu jenazah akan dipindahkan dari kamar dan diputar arahnya. Kemudian kerbau juga akan dipotong di sini, yang akan di-setel oleh Om Bon, James Bond. Oke. Budi Pak Indan. Pernah. Maka mau nduk. Maka. Kena tayo naman yung ko. Ayaw mo kayo. Hindi mo na pagkat tamat ng nato, ayaw mo kayo. Hindi mo, malilisa ang hukum negatif. Oke, Bon ya setel. Ya betul setel Bon. Nah, ini akan di setel oleh Om Bon. Oke, Om Bon. Distel. Ya, Om Bon yang setel. Oh, minus setel Om Bon. Oi. Tak syarat ke atas tu Bon. Iya. Tabi elako kaleta solanasang nina apan na pada mau sa nakuha tete mo. Apa benden to diberkati palok lampio
Yan na di pasiulang rarabuku lamay kata Jona datuan indete nanay sedolo namane mali sa tumending na batik tumending lo bebo dirundunan lo lampio yang untuk gua pasibelakan yan na pilendo ko siya lo lampio ya tayo indete sabaa pada mati datuan sakit-sakit ni lolo lang tuon eh. Dia tu lagi pasakaran ki. Dia tu may chong balira. Tayo dito balira. Dami. Nakuha na magtuloon na. Iya, Papa Priska. Dari ko Priska, dari. Seekor kerbau dan seekor babi akan dipotong pada saat makar urusan. Jadi kerbau betina, babinya biar jantan tidak apa-apa. Iya, oke, akhirnya melakukan banua, tak tunda di sosial be, lo sumber kakak lo main, tamanya kan dia mau sekali. Oke, baik ya, mantap. Dok menurut sakit itu yang lalu. Oke, ini nasa kita dulu, tama mana dari kemun wah. Oh, takkan dia mau kemun tuh. Keluarga. Ah, pas. Masuk namanya. Lagi talk. Kita pa. Para dulu kita dulu mo. Ay, umpi. Halo. Hindi mo mo Agnes le. Hindi mo rin. Balaran yang Pak yang balaran. Wag pa siya naman. Mo gasto to man din. Tantaw maba dong le. Rapos sali. Kari uri kok kan timbe ha. Ano na dyan? Makasabi ko. Napalaki sura. Rapat kami dulu. Sa barapa ino, tangkay reki. Nadapan na papinasa. Iya. Awas tangan. Imaminan. Lumay lolo. Barapa eh. Tayo, salah. Salah din dulu. Angka sini. Angka sini jangan tunggu ano. Angka dulu. Oh, sekarang lu bawa aku. Oke. Suruh ni mai. Di sini. Oke. Dire. Lawa mitete kan ni paku dulu. Oh ya, Inde lalu inde. Oke. Paku. Dire mau bila apa? Oh, babu makatulog ka. Ang kapi rilangan dolo. Ang karilangan dolo. Sama di Patame ite naman isusun. Ang kana sa Ito tuna. Iyo, sama kambo yarok ko. Hindi kan lang. Sala palumati ni misusumay daw. Oh, napatu mo. Tae pende. Oh, napatu mo hindi. Apa miturun ni dapat. Dapat. Napurasar ka. Palumati dolo, palumati. Ang ating pakul na yun. Oh. Berarti kan pakul na lo. Napatu tayo.
Ya dolo rokok tu. Rokok na sapi. Ang kailangan dolo sulit kita rokok tu. Ang kailangan dolo sulit. Ya ya tadi tu dolo rokok. Tama mo? Yo. Oke, tama hindi. Rapa ko. Oke. Turun ni bay. Do para. Oh. Do berapa? Biro ko mana turun ni? Turun ni sini. Pare ko ni bay. Oke. Pelangi. Oke, pas. Woi. Dengar enggak? Tapi berarti tak narapa to. Berarti salah. Dako pa tamanya rapat ya. Pelangi. Lata pak sulun rokko. Oh le. Iya. Nasule yung kamay. Oh le. Naman nasule rokko. Oh le. Bental lule. Oh le. Susah pak. Oh ba dong. Amin kalau damai. Dan kuliah lama mana? Alunan na yung palo niya. Palo pagkakasya. Hindi. Puro na rato. Iyo. Sekarang kayot ta. Ay, badong.
Biar ditutulog, siya dibalik. Sana rapa. Iya. Poli. Yang pegalan dolo ya tebay yung barira kung nasa dolo kung nalampal kunine di pantiti nasindo suki malotong lang ang bango dako makarin ya duka te dong sumbong pina di pantiti duka nasindo sumbong sindo di pakai mga pakandido bano sa wadin mang putanay na nina anak kuha yate sa siyam da ikibem pare eda di na makali aku kumin na papa kaya di benni yatu mangindo na din itu di sana mga pakandido makaren apa lambang niki itama gereja Katolik beruntung kalian yang masuk dalam gereja Katolik to kumua dako makaren na sonda perayaan Ekaristi ya yang mula na potete lana pulambang tama kadatuan malali inatama. Oh, Iyo ya kita ni malam-malam sorok kamu. Iyo si sonda kamu. Waktu magubong ko sorok kita. oh, menyeret tuh anu. Dia kan tak pengalam dapat penulisan dari sana. Iya. Itu ada ompit ka, bilang, lihat ko lang, halo ompit ka, tibisangal la, Kayak ompit kak. Halo. tibisangal la, lihat ko. Dada, siapa namanya? Siapa namamu? Bilang Siapa ko. namamu? Oh, adanya. Oh iya le, oh dalanya keluar darah. Oke, Om Ramono. Benang reke so benang rok itu turun na tu benang na samsung katar to undo. Mami sa kama buku simur kunina to apa tong taro to nata tangan damai. Buku si Muruk. Kan nata ngade mama si talungo ngidao milo apa tong kama. Ya duka kan tu kapal sun kumandat pun na boy bang pun abon na kebong yang begitu malah atau lima apa atau mau. Iyo pangalaan na naman yung kamundo na kinabulawan na si Barungaw pergi kaki mali ni isok ke manda-manda itu taruh tolan ya to kumala ni pasisar kadolo lante sumbung bena bimanen tol hidup Pak Budi. Iya, sisar kapitalan bimanen nado. Pati hidup Pak Budi. Si Salaper si Den na sanga hukum ko. Dan kumani may gutana kumama ako rin nataran di pas para
Adipati. Saya moto di dapat Kuya melolo na paano urusan yan, kasi hindi kami pinagyan kami kung Kandibang. ito di kuya na po. Pemali. Takadibela din baya indan kami di Kandibang ikarurusan ke kita ring kali. Dia moto nanti pasisar ka tukuna di sampan dolo. Do pasiraw. Ayan pa ako daw. Tabi sa kita tama to kamarapo. Biasa kakian mikuha sarani miki. Tayo na sarani ko ada. Iya, tayo na sarani ko ada. Kalau mau membuktikan kung sarani ko na inda to nasrani ko yan na apa na nililisan. Oke, mantap. Yan, ikaw pala. Jadi ko yan na malalalo parang ikasarani ko malalalo ko yan na malalalo ako ada yan to. Ada anak rampe matampu. KKN. Mantap. Halo. Halo. Natiri daw, soalan secara langsung. Iya. Dia perkecil ketika kanyo. Cewek nasang. Oh, cewek nasang, Pak. Masih yan. Menunggu pendaftaran. Cewek nasang siapa ya, Le? Anak 10 bikin. Ah ya, ada tuh tema budak mau ituan lah. Pala di anu les lah. Anak school sudah. Kan anak sekolah. Iya. Oh, si cantik-cantik kok. Wah, ini makarak daerah, Adek. Cari ukit tuh raja. Oh. Si lopo-lopo. Si lopo-lopo. Oh. Bimbing lapangan. Wah. Ini ada kampus. Iya. Korlap. Ya Pak Korlap. Ya. Oh iya, korlap lu mantap. Oke. Nah, oke baik. Saya dari kulit lantinnya lah. Jadi ya, sebentar lagi ada Pak Puli. Pak Puli artinya ada kerbau juga satu dipotong. Namanya Pak Puli. Ini yang tadi adalah kerbau karudusan. Ya, ini namanya tadi makarudusan Om Dit. Sebentar baru. Iya, langki pangalor desa tapos bentiong-bentiongan nih. Semangat Om Dit. Ya, oke baik. Namanya yang saya pusing jatuh. Pak saya tinggalkan satu orang, saya tinggalkan dia Hai Abner, coba untuk Abner le. Ini atau Jason? Oh Gisto. Iya Gisto. Iya, pati binasa sama pengkata dulu itu tenang. Pak, saya juga pengen dia dengan penguliran, dia yang diberi makan yang tidak semua itu ada. Berarti dari kamai. Ya, itu
Ya, Nompit Wasponda punya. Oke, Alex Paku dari Wasponda. Oke. Alex Paku dari Wasponda. Oke. Selamat. Oke, apa mau tuh dari jam-jam tuh. Yung magkilo ulit, dipakai dok yung ibadah ulit. Oke, mamba si Piri mo tuyo ibu eh. Oke, mantap. Tak siapa namang karena para bola pa eh. Senyum saja, santai saja. Ya, oke. Ah, buka patina kan. Iya. Lanjut ke Oke, baik. Mereka taripan. Oke, Jenny Mule dari Papua. Terima kasih, salam dari Papua, Jenny Mule. Kari Bosli. Ya. Oh. Mangka mo, mangka. Oh. Ya, pangangai itu. Kalau naik. Sando. bisa Pak, kita lari ulang nih. 1, 2, 3. Oke, Ripal, oke, salam sama Indo Ripal. Oke, Indo Ripal. Bardo Ripal, Indo Ripal. Sakit nih. Kalau kita lebih mau dilatih. No, ilo li. Ilo. Kosong nih. Kosong mo. Oke, Clara, Advencia, Lola. Salam ke mamaku, Tante Guspi. Mbar Tante Guspi. Ada, mbak Tante Guspi. Mana tuh? Salam ya Mirah. Ada, salam nama Ade Clara, aku mana? Halo. Mak Guspi. Oh. Ya, muntah eleh. Makan kue nak. Mbak sang Indo Ripal. Indo Ripal mana? Oh. Indo ada Ripal, lo Pak Ade mo. Oh. Boy. Oh. Indo Pak Columbus turun dong. Oh. Pak Columbus turun dong namanya ya. Sabi kita mo kalena. Besa kaming kuwi yan nanti. Le. Tadiar ka sa kaming ko. Ya, oke baik ya. Kita istirahat dulu lah. Jam 1 mulai rumah ada. Oke. Lo kominan itu di